isibay naraniya iti aglawlaw tasikat ragsak ken liwliwag no sikat ti makikita mapunas amin nga problema kas man la maitay tayaba isem mo napnuan ayan iti mga puros to'y puso kinarikna ay ayaten ka unay awan balikas nga makailadawan pinaranian mo nalandam alubong ko katday ta ayat mo isut silaw bagnos nga intalimeng ko iti agnanayon uray ka anuman dintong manasanlas taay ayaten ka unay-unay ket ni ayat sekdan panagkasuot di kanto pulos talikudan pinagsublim inatong iyuray taay ayaten ka unay-unay ay ayaten ka unay-unay awan balikas nga makailadawan pinaraniag mo nalandam mananubong ko katday ta ayat mo isut silaw bagnos nga intalimeng ko iti agnanayon